Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Good morning, Tabi sa Indo. Tuloy kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po.
Madam Maylin, kay Boss Tope, kay Tita Serda, good morning, kay Ma'am Gina Nasol, kay Sir Jonathan Mondragon, mga atab na nakatutok sa tuya ngunyan, Chairman Jodeline Calyo, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes Fly Day. Happy weekend po sa Gabos. Fly Day na po kita ngunyan, Sir Rene Bolata. Pet sa 11 na kang bulan na Hulyo taon 2025. Sabayan po dito sa indong lingkod sarong oras. Yan. Dahil nang ganido paglingawanan sa kuyang perming tugon hay ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga sakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad man tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning tabi sa imo, Madam Brenda Tapit. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro Nilad Tuon, SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress sa mga panahon pong ene. Good morning man tabi sa imo, Ma'am Joanna Tiburon.
Kay Catherine T. Panak, good morning. Taga sa info ka mo. Inapangyari ni Sir Mario Castelo, good morning. Oy, fly day na tabi Sir Jonathan. Sir Tope, pag Friday na baga, pag weekend, masulong na ang barbecue. Diyan ka sa gilid kang dagat. Igwa ka ki kapot-kapot na pulang kabayo, tapos may sarong istikang barbecue. Pwerte ang pabutubot mo kang habaga. Ay aba ka ng siram. Tapos garibilog pa ang bulan. Pag nasisildangan ang payo ko kang bulan, nagre-reflect. Nagkikilyab na biyo. Kasubang ginaglakaw-lako ako dyan sa may pier. Sir Jonathan, pagtangod ko ng gad, natangodan ko ng gad subulan. Nagsisilyab sa kuyang bumbunan. Ano kasud ma? Pulmon? Pulmon kasud ma? Kasubanggi? Ay, ng pulmon. Tama ngunyan ang pulmon. Sabi digdi sa kalendaryo kang MBY Dormitory ang pulmon July 11. Ngunyan. Sain kita mapusing at yan tabi, Sir Tope. Bilogon ang bulan at yan pulmon. Pitsa 11 nga ba kung pitsa oyo? Pitsa 11. Karidakol kening mauubos tatabi Sir Jonathan na pulang kabayo. Pulmon. Biyernes pati. Sir Charlie Baldonado, good morning tabi. Diyan sa Mexico. Uy, maurag pala ng pahit mo dyan na di. Ingat ka palang tabi dyan ha, Sir Charlie. May mga OFW kitang may problema sa mga seaman tanong. Iling mo na yan. Maguli mo daran makumbara ka kung bago bulinaw. Dahil man nga digdim bulinaw. Kuyan niya sa hunop andakol. Pulmon tabi ngunyan ha. At yan, pulmon. Marika ni tabi Sir Jonathan, day ako maluwas ta baka may makailing naman sa ko. Ngatangeta naging duwa na subulan. Sa rumbulan niya o sa ibaba. Napahit naman indoya. Anan mga riparo tangon niya na biyernes. Oy, pa-relax lang kita hangon yan tabi biyernes. Yo. Anan maray, voters registration databi para sa barangay SK election. Plano ng punan kan Comelec ngunyan na masunod na bulan. Yo, sabi kan Comelec day pa ngayon sigurado kung may eleksyon o dae. Pero kay puhan ng magparehistro, lalong-lalo na sa mga may edad na 15 sundo 17, sa mga bagong maburuto. Baka nakatala na sila may schedule na nga ni August 1 to 10. Yo, pero day param tabi kung may eleksyon o wara. Day param. Sige la tala atunta. Tipon mo na kita ki pang last hour. Yan ang importante yun dyan. No. Si Vice President Sara Duterte mga tugang may igway ni ki ibinunyag sa kagustuhan kan sa iyang ama si dating Presidente Duterte. In kaso ngaya magadan ini duman sa kaya magadan ang sa iyang ama mantang yaon duman baga ini naka-detain sa ICC
may tugo na si dating Presidente Digong kay Vice President Sara Duterte. Nanuguntugo na tabi Sir Jonathan, Adan Iba Jr. Pag nagadan ngaya ko, o ni ngaya ang dapat mong gibuhon. Yo, tao dyan. Marainal daw tabi sa imo dyan, asin sa gabos na mga nakantabay sa programa mo, sabi ni Sir Charlie Baldonado. Yo, ano pa, supresyo tabi kang karning oreg. Digdi po sa probinsya kang Albay. Buminaba nin maabot sa 20 pesos per kilo. Sabi yan kang Department of Agriculture Bicol. Nagbaba na tabi supresyo kang karne, dati 400, nag 380, nag 370, ngunyan 350 na sana. So kilo. Di ano tabi ni Sir Gerard Bergonyo, makarni naman kita. Ay na kaya magparakarni, sir. Kaman sanang kita sa sira tapos gulay. Yusan na nga yung baro-baro unta. Yan. Ang Legazpi City Health Office mga tugang pig-ingginyar sa mga Legazpeños na aprobitsaran tabi ang libreng vaccine o kaya rabies vaccine. Mga taga Legazpi, aprobitsarin na nindo ta libre ang pagpabakuna kontra rabies. Yo, pait na ka mo. Sabi ni Sir Gerard, maski ngayon nagbaba na ki 20 pesos per kilo ngaya so karne kang urig, magabat pa manggiraray ngaya sa bulsa. Maray ngaya kang kung ipanao. Iyo, yugo-yugon mo 350. Kung ipanao ngaya yan, tubod pa ako. Oy, mga tugang, ang local government unit kang Banwaan in Malinaw maswerteng nakaresibi nin transport patient vehicle ali sa PCSO kang nakagibagang aldaw 1300 na mga transport patient vehicle ang ipinag-turnover na kang PCSO sa bilog na nasyon kang Pilipinas. O sa Albay 17, so nakaresibing mga LGU kasabay na dyan so LGU Malinaw. Gari sa Rosa na databi anday natawan sa probinsya kang Albay ang Banwaan kang Piodoran. Yo! Ayan tabi mga tugang sa tuya mga re-reparahon ngo niya na Friday na at yan pulmon. Salamat tabi Madam Tita Serda. Ano tabi? Ano ba gago niyan? Weekend Friday. Bilog ang bulan tabi ngunyan na Chanor Kapos. Good morning tabi kay Chued dyan po sa Labnig. O di ano ngunyan pulmon Friday. Ano ang maray na gibon at yan? Yo. Sige tabi mga tugang ta 23 minutos na lipas tabi ang alas 7 in morning. Aramon tado tabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na. Lingon ta kung doro-diretsyon sa tuyang kaugmahan ngunya na weekend. Kabata si Topi paingurag na tinuhog ng barbecue para atyan. Yo. Masiram ang barbecue ni Topi. Ako di, paano kayang tabi Topi, nagbarato na baga su karne, buro barato naman lamang susay mo dyan na barbecue, o kaya tigdugagan mo na lamang ki tuhog, imbis nga dati tulo, ngunyang gibon mo naman na apat. Yo, parehas nga yung presyo. Kudi nga, dagdagan ko naman yung kisaro ngayang pidaso. Sa medyo nga
Nagburbara to sukar ni. Yo. Good morning, Tabi. Sa imo, Chatita versus si Chatita. Maray kay nan pagjaging-jaging naman dyan sa may siwol ko niya na aga. Ha? Nan magayon kay Chatita. Ta sige ang walking-walking. Dahil na nagpapara-stress si Chatita. Nagre-relax-relax na sana. Tama yan. Maglakaw-lakaw ka na sana dyan pagkaaga sa may siwol baga, Tabi, Chatita. Malapasan na kunday akong programa. Magkahilingan kita dyan maglakaw-lakaw. Dyan sa may seawall, dyan sa may pier kang tabako, diretso ka duman sa may parting salbasyon. Maglakaw-lakaw ka mo ni Manay. Yo. Sarong ikot man ng gadnindo dyan, ano pa, matindi ng exercise iya. Ihinang-hinangon ka na kantya, tita. Yo. Dahil ka lang mag-walking duman sa may parting New Road kan San Vicente ta. Ang mangyari duman sa imo, dahil ka man duman maniwang, dahil ka duman makapag-exercise na maray, tadakol duman ang mga tentasyon. Ano ngayon mga tentasyon niya on duman? Ata na ngayang nagja-jogging-jogging ka, nag-walking-walking ka, mahiling mo sa mga paninda duman, makakang ka na naman. Ta ngayon nagja-jogging, tapos mahiling mo sa mga paninda duman, makakang ka ng gana. Di ano yung paratas. Maluwas na naman kan sa mga aswang. Bilog ang bulan. Sabi ni Topi Tabi Chatita versus pinahibog niya naman sulamandaan. Nagburubara to kidit su karne. Mahibog na. Dati ba ni piso? Dyan pala ng teknikan mga para barbecue. Adi, pag medyo burbara to ngaya ang karne, pipa, urhibog ang karne. Yo, pag mahal ang karne, manimpiso. Di pisilo na nga ni tugon kang steak. Di pisilo na tugon kang steak. Napaiti yan. Pero Topi, ara mo baga ang paborito ko sa barbecue? Bako yan mga laman-lamanan. Ang paborito ko kinalas baga, talinga tapos may dila. Iso. I-reserva mo ito sa kundila dila tapos talinga baga. Pag i-barbecue ko yan, medyo malutong-lutong ang ayan bagang talinga kang urig. Siguraduhon mong limpian mo, Tabi, Sir Tuping Maray, ha? Yan ang gustuhong ko, pipa, turutos tako sunaan, biyo nagraragsik. Tapos dila, sa kuya yan, ha? Hindi may mag-intra kan dila. Chatita man baga ngayang palayaw ko. Sige, Tabi, Chatita, Sirda. Magtaga-walking ka man, kasabay mo si Chatita versus. Yo. Oy, Ma'am Helen, good morning. Ata na rin na sabi mo to, rin na atyan. Tabilog ang bulan, atyan. Ang hapot kung saing ka, saing ang area mo, atyan. Bilog bagang bulan. Ang hapot kung saan ka mapwesto. Sige daw, Tabi, takuanta daw, Tabi mo ng linya kang pag-asa. Hilingon ta kung maray ang kamugtakan kan panahon na tiyan. Yo. Sige, Tabi, Pag-asa, good morning, Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Sa buong bansa ay habagat pa rin ang weather system na nakakaapekto at inaasahan nating patuloy na magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mataas pa rin ang tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito po sa Occidental Mindoro, Palawan Province, sa Western Visayas,
dahil pa rin po yan sa habagat o southwest monsoon. Samantala dito sa Metro Manila at mga karatig lugar katulad na lamang sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito po sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa buong Mindanao, maging dito po sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ang maulap na papawurin sa maghapong ito at mga kalat-kalat na bagulan at pagkidlat, pagkulog anytime of the day dahil pa rin po yan sa southwest monsoon o habagat. Samantala sa loob po ng ating Tropical Cyclone Information Domain ay meron po tayong minomonitor na dalawang weather system. Nariyan nga po yung isang LPA sa silangang bahagi ng bansa. Nasa labas po yan ng ating area of responsibility at base sa ating latest na ating data, huling nakita yan sa layong 2,030 kilometers hilagang-silangan o hilagang-silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po yan sa atin at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Based na rin sa ating latest na analysis dito ay nananatili pong mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. Pero based na rin sa magiging movement niya sa forecast natin, papalayo naman po ito at hindi po ito inaasahang makakaapekto sa namang bahagi ng ating kalupaan. Gayunman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa should there be significant changes tungkol po dito sa weather system. Samantala, meron pa tayong isang LPA na minomonitor sa kanlurang bahagi naman ng bansa. Huling nakita itong LPA na ito sa layong 760 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Itbay at Batanes. Ito po yung remnant low ng dating si Bagyong Bising at ngayon ay wala naman din po itong any effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay sa mga updates ng Pag-asa ukol sa mga weather disturbances na nariyan po sa ating Tropical Cyclone Information Domain at lalong-lalo na yung nasa loob ng ating area of responsibility na weather system na nakakaapekto sa atin, which is at this time ay habagat o southwest monsoon. Inaanyayahan din po natin ang ating publiko na bisitahin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga real-time thunderstorm at rainfall advisories at updates. Kung meron man po sa inyong mga lugar na mga in-effect na any warnings or updates dahil pa rin nga po sa mga pagulan na ito dulot ng habagat. Samantala para sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, mananatili pong maulap ang papawurin at mataas po yung tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito sa Occidental Mindoro at sa Palawan Province. Dito naman sa Metro Manila at mga karatig lugar sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ng maulap na papawurin at mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat, pagkulog dahil pa rin po sa habagat. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawurin at posible pa rin ho mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila from 25 to 31 degrees Celsius. Ang inaasahan sa araw na ito sa Baguio naman ay 17 to 23 degrees Celsius, 25 to 30 degrees Celsius sa Lawag City, habang 24 to 32 degrees Celsius sa Tugigaraw at 26 to 32 degrees Celsius naman sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay malamig pa rin from 22 to 27 degrees Celsius. Lumako naman ho tayo sa Kabisayaan at Mindanao. Inaasahan pa rin natin ang maulap na papawurin at mataas ang tsansa ng malalakas na pag-ulan sa maghapong ito o within the next 24 hours dito po sa Western Visayas at Negros Island region, epekto pa rin po ng habagat sa southwest monsoon. Sa natitirang bahagi man ng Kabisayaan at sa buong Mindanao, magiging maulap ang araw na ito at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan. Light to moderate rains, kuminsan ay may malalakas ding pagbuhos dahil po sa southwest monsoon o habagat. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban from 26 to 32 degrees Celsius, 27 to 32 degrees Celsius sa Cebu, habang 25 or 26 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 naman to 30 degrees Celsius sa Kalayaan Islands at 25 to 31 degrees Celsius sa Iloilo City. Sa Cagayan naman ay 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 sa Davao City at 24 to 31 degrees Celsius sa Zamboanga City. Kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Katamtaman hanggang sa maalong kondisyon na karagatan lamang ang nakikita po natin dito sa
western at northern section ng Luzon. Kaya iba yung pag-iingat pa rin po ang ating abiso sa ating mandaragat doon, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil delikado pa rin po yung maalon na kondisyon ng karagatan. At lalo't prevailing pa rin po ngayon ang southwest monsoon o habagat sa bansa. Ang sunrise natin for today is 5:34 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, kamusta ni Pedro, simunin duman. Saal daw sa banggi. Oy, salamat Tabi, Pag-asa. Paano kayo ni Tabi, Sir Topi? Pwerte bagada. Habagat man sana. Ang problema ta. So LPA yaon dyan sa luwas kang Philippine Area of Responsibility 2, pero posible na mabilog na bagyo, pero arayoon dahil man ki epekto sa satuya. Habagat sa nananggad kaya Madam Mary Ann Arjona, ano pa, full moon at yan, Friday night, weekend. Palaban kayo ni dyan sa may siwol, ha? Dyan ngaya ko sa Bunto Siwol at Salvasyon, sabi ni Topi. Pasiguruhan na dyan sudila tapos so kinalas. Kay Boss Ato Kabigaw, good morning. Kay Mer Casia. Sige muna naman yang rabas. Taga relax lamang ta panuntayan. Ang buhay madali na sana. Kay puwanta ng mag-relax. Daytara ang buhay ta. Kay puhan ng mag-ugma na kita. Bakong ngayon Tabi, Ma'am Mary Ann Arjona. Tama yaon man dyan si Mary Ann dyan sa may siwol. Magbabantay kan mga sira. Anong sira na bantayan pa? Alas 7:36. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali iyan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap Tabi boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, salamat. Ingat Tabi, permi. Siyempre mga tugang ang programa ginidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya kan Tabaco City siyempre. City Councilor Riner Bursi Canto, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, na labi-labi ang kaugmahan ta saro ang LGU Malinaw sa nakaresibinin transport patient vehicle ali sa PCSO yaon nagari sa Malinaw su transport patient vehicle nagabot nagari yaon na dyan sa Malinaw.
Siyempre mga tugang kasabay taman digdi sa programa ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo, tabi papadong. Magtaya sa loto, bako sa witi. Ha? Sa loto ka mo magtaya. Bako sa witi. May gusto ka sa kuya. Ipapadungsigan sa witi. Ako na naman yan nailing mo. Siyempre mga tugang kasabay taman digdi sa programa ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindonin mga iron works, steel window, sliding door, roll up door. Apodan po nindo ang CP number ni Sir Ruben Cantillo sa 0912-295-6339. Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sa tapat lang po yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige, alas 7:39 na. Mga tugang, mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Break mo na kita haday magharali. Madali sa nene, may naipit lang kitang mga commercial sa pagbabalik ta. Pagure-restoryanta na ining mga nakalinya datang reparoho nyan tabing Biyernes. Mabalik po kita. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Taibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:44 na. Kan sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, sa Capos Bilo Lotto Outlet asin sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sige tabi, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Manyampong aldaw kita nin Biyernes Fly Day. Pet sa 11 na kitangon yan kang bulan na Hulyo taon 2025. Malapit na ang piyesta sa Banwaanin Malilipot. Ikwangon niyang Kilobid Festival. And kasabay dyan sa piyesta sa Banwaan kang Malilipot, piyesta man dyan sa Barangay Batagba. Dyan po sa siyudad kang Tabaco. Kaya markahan na po nindoan sa indong kalendaryo. Yan ang may mga piyestahan sa maabot na sunod na simana. Yo! Sige tabi mga tugang, doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ta 46 minutos na lipas na tabi ang alas 7 nin pagkaaga tabi. Bustope, i-ready mo na so mga pahit mo dyan. Ta weekend, bilog ang bulan, duman lamang kita magturtambay sa may seawall, paparos-paros ta habagat. Pwerte ang uyup-uyup kang paros pagarog ka na habagat. Bagong iyo tabi bus ato. Pwerte hunon magturtambay sa dagat tapos may kapot-kapot kang so 500 ml na pulang kabayo. Tapos igwa ka pang saron tuhog na barbecue na dila. Agdown mo naman si Madam Mary Anaruna. Ayaon dyan nagtatambay sa may seawall. Di pait na dyan ang hambugan nindo. Sabi ko yan ni Ma'am Mary Anaruna ngaya, magdigdi ka ngaya pagkabanggi ngaya sa seawall. Digdi sa Peaceport. Tadakol nga digdim barita. Anong mga barita yaon dyan? Baka ibaba na barita ang makuata dyan. Baka mapahita dyan mga marites. Yugon mo yan. Pero ni ang dapat na pag pud kay ni prepararan tabi kan mga taga-tabako sa maabot na pitsa 15. Igwak scheduled power interruption ang Alico Substation Tabaco Feeder 1 sa July 15. Next week, bakong pista kayo ni sa Malilipot? 15-16. Bakong 15-16 dyan ang pista?
Oni sa mga apektadong apod kini barangay sa Tabaco, sa Peder 1, ang barangay San Juan, poblasyon, portion of Kinali, Kabasan, poblasyon, portion, Tahi, poblasyon, Cormidal, portion, Divino, Rostro, Basod, Bangkilingan, Taga, San Roque, San Ramon, Cubo, Kabangan, Salvacion, Fatima, San Lorenzo, hanggang dyan sa Baranghawon. O dyan sa may malilipot, kasabay man Supurok 3, Cansitio, Mati, San Isidro, Iraya. Ang rason, massive right of way, line clearing activity. Replacement of damaged insulators. Ang paliwanag kang Aliko Tabi mga tugang power service will be restored upon completion of works without prior notice. So please be advised to take the necessary precaution to avoid any untoward incidents. December rain. Ayun tiga sabi ta. Tige. Di sa Martes yan, magteripon ka mo kikuryente dyan sa Tabaco. Maray na agatabi, time in mo na, malawag na po ako sa work, sabi ni December rain. Okay, sige. Mga tugang kang nakaaging aldaw, pero ito so, turnover kang Philippine Charity Sweepstakes, 387 na patient transport vehicle o kaya ning PTV, patient transport vehicle kang nakaaging aldaw duman sa Quirino Grandstand na pinanginutan gani kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. 387 na patient transport vehicle ang ipinag-turnover sa mga LGU sa bilog na nasyon kang Pilipinas. Ang 17 unit dyan napadumantabi sa mga LGU sa probinsya kang Albay. Ngayon masurtihon, 17 LGU sa Albay ang natawan tabi nin patient transport vehicle kang Philippine Charity Sweepstakes. Saro tabi dyan Nor, ang natawan, iyo po ang Banwaan kang Malinaw. Ang local government unit kang Malinaw sa panginginot yan ni Mayor Shi Capos Bilo. Kaya pala nasa Manila si Madam Mayor Shi Capos Bilo. Tapos gari si Vice Mayor Abby Cargullo. Gari nasa official travel man. Kaya ang OIC pala ngunyan dyan sa Malinaw, OIC Mayor, si First Councilor, si ano na nga ni so, nalingawan ko sa ngaran ni Kuns Mahinay, Raymond Mahinay ang OIC OIC Mayor dyan sa Malinaw. Takasudma, nagpasyara ko dyan sa munisipyo na sa Manila pa da si Mayura, tapos si Vice Mayor, gari may official travel man, gari nasa seminar man. Kaya ang OIC Mayor dyan si Municipal Councilor Raymond Mahinay. Iyo, nag-istoryahan kami kasudma. Pero ang sabi sa ko, gariya o natabi Nor, nag-abot na sa Malinaw. So, sarong unit kang patient transport vehicle. O yaw na dyan sa Malinaw. So, baka ngunyan manal daw, mag-abot naman si Mayor Shi. Iyo. Nagpa-share ko kita dyan aramon ta ko na sumanga piglatag man na mga activity sa nagaadang-adang man na Alinaw Festival. Tamapista naman baga dyan sa Malinaw Tabi, Nor. Iyo, so igwaman ki activity, gari 1 week lang, arog man dyan sa malilipot,
sa malilipot nagpun man kasuod ay kaso Miyerkules, Kampitsa 9, nagpun man so Lubid Festival. So nagpa-share ko ta kita diyan para aramon ta so mga magiging aktibidades kang Alinaw Festival. Pero sabi sa kuya kang tourism officer na si Sir Mike Nabron, pig-pa-finalize pa databi, pig-arayos pa sa mga magiging mga activity sa nag-adang-adang Manalinaw Festival dyan sa Malinaw. So, ipapaabot na sa nayan, sa satuyang mga parantabay. Nga, aram ninda kung anon mga ganap. Garima po niyan sa pet sa 21, sundumpit sa 26. So, saron si Mana, dyan sa Alinaw Festival. Kundi magayon ta, arog Kenny, sa pagtukaw pa sa nakang pangduwang turno ni Mayor Shi, may blessings tulos. Igwa tulos na maray na bareta sa mga taga Malinaw na importante yun ang arog Kenny mga lunada na ini sa pang-emerhensiya baga, di ba? So at least ang LGU dahil na nagluwas ki kwarta na tauan kang PCSO. Maswerte ta nakasabay duman sa mga local government units na nakaresibi po kaning patient transport vehicle na pigga tao kang nakaaging aldaw duman sa Quirino Grandstand. So teripon duman nga ni sa mga alkalde nahali po sa probinsya kang Albay. Gari ang saro lang tabi na day lang natawan, iyo po ang banwaan kang Piyuduran. Inda kung ano so nangyari. Siyempre may mga proseso din kasi yan. Iyo nga nang gusto tang aramon. Kasi pag-araw baga kayan, ang saro sa mga requirements dyan siguro, itong resolution kan sanggunian bayan. O kaya, dapat ang mga sanggunian bayan, maski dahil pa kaipuhan, o kaya dahil pa ki mga arugaan, nagpapasar na nagresolusyon na nagre-request niya sa Philippine Charity Sweepstakes na matawan man lamang kami kay Arog Kenny. So Arog kayan, kaya gusto ko kuta makorkestoryahan si Mayor Shi, kaya lang baka nasa pagbiyahe pa, baka lamang mag-abot ngunya na aldaw and may laog ta duman sa sarutang programa. Duman sa alas 10 do alas 11. Makorkestoryahan ta lamang si Mayor Shi and nahiling taman sa post ni Mayor Shi duman sa Facebook na dakula susayang pasalamat na nakaresibi ang banwaanin Malinaw, ang local government unit kang Malinaw kaining brand new na patient transport vehicle na hali po sa PCSO. Nadakulang tabang ini. Kasi sa mga LGU baga, halos mabilang mo man sa mga arog kaining transport vehicle, patient transport vehicle. Mas magayon so dakol para saro sa mga pagpa-priority baga kan sa tuya mga opisyal. Iyo po so programa sa salud. So saro ining dakulaon na tabang diyan na pag may mga problema sa salud, yaon igwaki behikulo. So dagdag ini. Kasi kang nakaagi man sigurong mga bulan ito garigwa naman sindang gari nakaresibi man sindang isang ambulance sa Department of Health man ito. So ngunyan igwa na naman kisaro na naidagdag. Diyan po sa LGU sa banwaan po kang Malinaw Albay. Serbisyo asin reparo. Baka lamang ngunyan aldaw yaw na si Mayor Shi. Tad makorkestoryahan tapig message ko na baka turog pa pagal sa biyahe or ano. Baka tiyan na sana. Baka lamang maglaog na kasi sabi sa kuya ni Cons Mahinay Kasudma, baka ngaya tabi magabot na ngunya na Biyernes si Mayor Shi kasi so transport ini pong patient transport vehicle ang sabi yaon na dyan sa Malinaw na ibiyahe na. So congratulations po sa LGU Malinaw asin sa iba pang mga LGU. Gabos man natawan
sa Albay, apwera lang sana, dyan po sa munisipyo kang Piodoran. So, gabos na munisipyo sa probinsya kang Albay, nakareceive kayo ng bagong patient transport vehicle na hali po sa Philippine Charity Sweepstakes Office na pinagpanginutan nga niyan kan sa tuyong presidente kang nakaaging aldaw duman sa Quirino Grandstand. Serbisyo asin reparo. Sige. Okay. Ano pa? Alas 8 na naman. Alas 8 na naman baga ngaya. Paano kayo ni? Alato na ha. Inibaya na pig-urulayan ngunya na pagpaparestro na naman kang Comelec. Ang sabi kan Comelec, maparestro sa nasinda. Pero dahil maninda aram, kung may election o dahil, dahil pasinda nagtataram kung ano ba ngaya, malawos ba ngaya ang election o dahil. Kaya mga tugang, ang Comelec may pig-schedule na. So, voters registration para po sa barangay NSK election, plano na tabing punan o plano na pong punan kang Comelec sa masunod na bulan. Nasa malilipot ako now, mabakal karne. At mahal dyan ang karne sa malilipot, dumang ka sa Malinaw. Barato tabi tupi sa Malinaw ang karne. 350 sana. Yan ang magayon dyan sa Malinaw. Barato ang karne dyan. Tapos duman sa Tiwi. Diyan ka magbakal sa Malinaw, 350. Kapag sa Tabako, mahal pa ang karne. Hindi sa malilipot kung gura anuman. Basta sa Malinaw, barato, 350. Sabi ni Ma'am Rowena Apon Sineta, good morning tabi. Pabati da tabi kami digdi sa Malinaw, sa Suwa Malinaw. Ang Sineta family. O sige, mga Sineta family, maray na pagkaaga tabi sa Indo dyan sa barangay Suwa kang Malinaw Albay. Sabi digdi mga tugang, plano kan iyo man ang tao sa imo. O sige, kung saan ka makabarato, duman ka. Tapos dapat pag ako ang nagbakal, barato man tao mo sa ko. Okay? Barato man tao mo sa kuya ta. Dahil man pati ako dahil man ako nanghagad, nagbabayad man ako, pero dapat barato man tao mo sa kuya. Uy, alas 8 na. Alato na ha. Madali sa nata. Madali ha. Dali ha. Sige, madali sana. Sige. Ang Tupi Barbecue, nagkapal naman databi ang mga tuhog. Sabi ni Tupi, ang Tupi Barbecue, nagkapal naman da sa mga tuhog, sa mga nagkapal so karni baga, kada tuhog. Ang pandok na sa nakang ibanday ang pandok kiyo naman sana nagkapal naman. Hindi ba Tupi Barbecue? Iba nga yan. So iba nga yan. Makapalan mangyarari ang pandok. Ini man si Tupi man. Oy, alas 8 na. Tatawad na yung ha. Tatawad pagbalik ta. Pag-relayan tayo ng schedule kang
Apod kay ni Tabi, Sir Boss Peter and Sisa, good morning Tabi. Ining manungod sa scheduled kang pagparistro kan Comelec sa nagadang-adang na barangay NSK election. Kung may barangay NSK election, you know, tama-tama, Tabi, Sir Peter and Sisa, Boss, good morning, Idol. Nagkarekestriyaan ko naman si Mayor. Gari, mapasali naman kita dyan sa Malinaw. I-ready muna Tabi, Boss Idol Peter and Sisa, so line up. Pigre-request na naman kita ni Mayor na magpasali dyan sa Malinaw. May nagre-request ka kasi ki Mayor. Pakawatan na nga girare ito Mayor, so mga taga, nagkakaurugmahon nga kami pag nagkakahirling mo ito. Pig-request ki Mayor na biyo. Yo. Sige kaya Tabi, Boss Peter, Idol, bala ka na. Makiredy na tanganing maredy naman, so dapat i-ready. Yo. Sige, alas 8:04 Tabi, mga tugang sarabay Tabi muna kita sa pagpamibi kang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga.
Buhay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Mabalik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:11 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Bursecan, Ciudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi Poblasyon, and sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sige po, salamat. Balik po sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Unyang pong aldaw kita ni Biyernes, Fly Day. Pet sa 11 na kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang, mga kabayan. Gano papigalata, doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige po, tabi mga tugang, alas 8:13 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Tama mananggad, sabi kang Department of Agriculture, Bicol, mga tugang, na may pagbaba po, may pagbaba sa mga presyo kang karning urig. Digdi po sa Bicol area, sa Albay, 20 pesos per kilo ang ibinaba. Sabi kang barkada ko, so pigbabakalan kung dinuguan ka sa udma,
Ngaya, ang atado niya ngunyan at 30. Sa sunod ngayong aldaw tabi, sir, 25 na ngaya. Nagburbarato na ngayon sukar ni. Iyo. So, nagbaba na kidiit sukar ni. Pero, dahil na siguro yan abot na 300. Yun na yan. Mangarog nang kaya. Ha? Dahil na siguro yan mabalik sa ngayon 200 plus. Dahil na dati kasi ang laman kay to 250 sana. Oh, ngunyan dahil na mahirapan na yan na magbalik sa 250 per kilo ang laman. Okay to ang boto-boto 200, may 180. Ngunyan dahil na tabihan siya no. Maray pa ngayang maglangkaw yan kaysa magba. Yun na yan tabi. Di bali, at least nagbaba lamang kaysa 400 dati, di ba? Di nasa 50 pesos nang ibinaba. And mga, siyempre, ang kuraan kang buhay man o barato man. Yan ang problema. So, ngayon nag-arataman na bigla mahalon surig, nag-arataman, mahal so pagbakal ni dakan lechon, bata mahal naman bagang ang pagpakaon kang urig. Di paano kayan? Di sinda na wrong timing sinda. Yo? Okay. Sabi mga tugang kang Commission on Election, pupo na databi ninda ang voters registration para po sa barangay and sanggunian kabataan election. Ngunyan tabing inot na si Mana kang Agosto. Sabi yan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na nakatalaan na ining isagibo sa laog sa natabi ni sampulong aldaw. Yo, 10 days lang. Yan ang sabi ni Chairman kang COMELEC na si Garcia. Aminado mga tugang si Garcia na dipisil ang sa indang sitwasyon. Hulita, dahil pa siyerto kung madadagos databi, umaoktaba ang eleksyon sa barangay asin sa SK. Dahil pa kasiguruhan, mga barangay officials, dahil patabing kasiguruhan kung malalawos o maooktaba na naman ang eleksyon kang barangay asin SK. Sarusa sa indang mga pigkakaaditan ang posibilidad na madagos ngayang eleksyon maski warang bastanting numero kang mga rehistradong botante. O arog na sa nangayak kang sahanay ngayak kan mga kahubinisan na may edad 15 sundo 17. O yun yung importante na makapagparehistro sa may edad ng 15 anyos sundo 17 anyos. Takita, dati na kitang rehistrado. Unless otherwise, so iba na na-deactivate. O ito ang mga kaipuhan pang magano. Pero yung importante ining sa mga hubinis pa. First timer na maburuto. O kaya, sampulong aldaw, pig-schedule kang COMELEC. So, iyan tabi mga tugang ang pighandan ngunyan kang Commission on Election. Kung may kakasatuparan databi ang sa indang plano, tatapuson mo na ang registration board ang mga hearing bago databi ang Agosto. Nganing mapuna na tulos dang registration na inot na o sa inot na simana kayning bulan na Agosto. So may schedule bagasinda August 1 to 10. Sampulong aldaw sa natabi para sa maristro. Pero ang sabi digdi mga tugang, bukas databi ang sa indang opisina, bukas ang mga opisina kan COMELEC alas 8 nin aga, sundo alas 5 nin hapon, Monday to Friday including Saturdays and Sundays and holidays. O except sa nadatabi kung igwa kipig-declare na may pig-declare ang COMELEC na daisinda. O di ibig sabihin, pag pitsa uno, ayon sa pitsa uno, Biyernes, di pag pitsa dos, bukas kaya ng mga opisina kan COMELEC, Sabado and Domingo. Matapos Domingo, pitsa uno, sundo pitsa Gis, o di matapos Domingo. So, iyan tabi mga tugang ang dapat na pod kayo ni
day pagpalampason kan sa tuyang mga kababayan. So transfer of registration, change, correction, and entries and registrations record, reactivation of registrations record. O yun ha, so mga na-deactivate na ta, medyo day nagbuto, nalingawan magbuto, ninduan sunudan na eleksyon. So automatic ko kaya pag 2 beses ka na day nagbuto, automatic natitanggal na kan Comelec so mga pangaranin daw. Kaya kung halimbawa mabuto ko ta kamo ka nakaaging eleksyon, pag giling nindo duman sa listahan day nasungaran nindo. So kay puan nindo magpa reactivation. So inclusions of registrations record and reinstatement of name in the list of voters. Transfer of registrations record from foreign service to post and local. Pwede so mga matransfer. Abo ko na ngaya duman sa pigbubutuhan kong dati. Maloy ngaya duman ng paipit. Naduman niya ako sa ibong. Duman na daw ngaya ako magbubuto, maray nga duman ng tarauhan. Digdi ngaya sa muya, sa barangay mi ngaya. Naaraman ko ngaya na nakalista ngaya ko, pero dahil man nakakaabot ngayon sa kuya ang panding. Bubulsa ngaya kan leader mi. Iyan tabi ha. Kaya aprobitsaran 10 aldaw sa nene. 10 aldaw sa nene kaya tabi aprobitsaran na nindo. Baka magpatuing-tuing naman kamo. Mapahit naman nga kamo kayo sa last hour na. Tapos pengurago ng tao dyan sa mga opisina kan Comelec. Mili last hour na. Tapos ma-request na naman kamo kay ngaya extension. Yan ang problema tadi. Kita. Tod kita sa mga arog ka na ngaya pag last hour na saka kita minakurupot-kupot o tapag araw ka na last hour na pengurag ng tao. Paano yan? Bako, problema. Pag sinabi mong pitsa uno, mapuon, pa ito na nindo. Dahil kita madumanta Sabado, Domingo, bukas tabi bukas tabi ang mga opisina kan Comelec. Kung initabi, malawos mananggad, pero may schedule na, August 1 to 10. So, kung iyan tabi malawos na, pa itong tulos ninyo. Pumasiring tulos ka mo sa mga opisina kan Comelec, Pudkeni, Biyernes ang pitsa uno, pag pitsa do, Sabado, Domingo, pa ito na nindo, sigurado, kulang tabi kayan dyan ng tao, sa mga opisina kan Comelec, di at least, maka-restore tulos ka mo. Lalong-lalo na sumay mga edad na 15, sundo 17, so mga first termer na maburuto, pasiring na lang po kamo sa ang mga opisina kan Comelec. Agosto bagaday pa man kiklase. Gari sa August pa man mapuon so krelasihan sa college. Dahil talang aram kung anong petsa. Basta yan na August 1 to 10, mga tugang, schedule po yan kang pag-hurar. Pwede ka mong magparehistro na dyan po sa mga opisina kan Comelec na harani po sa sendong mga lugar. Serbisyo asin reparo. Okay, so yun na, okay na yan, tama na, Biyernes man ngunyan. Biyernes man, dahil na pagpara padipisilan pan sa tuyang mga sadiri. Basta congratulations po duman sa 17 mga LGUs sa probinsya kang Albay o 17 tabing mga local government units ang nakaresibi po kang transport patient vehicle na hali po sa PCSO. So kumbaga ngunyan na arin ito kampitsa 9 pa ito, gari ka Miyerkules pa ito, o di ngunyan na Biyernes rayaw nandyan sa mga LGU. Mahiling na nindo sa bagong transport patient vehicle
Diyan sa mga local government units, digdi po sa 17 LGU, digdi po sa probinsya kang Albay. Mahiling na tabi nindo yan dyan sa senda mga munisipyo. Yo. Sige, maswerte. At least gabos. Halos gabos, saro lang sa probinsya kang Albay. Ang day po pinalad. Ano daw so nangyari, adi? Natata susarong munisipyo, day nakasabay. Minsan baga kaya, dit man sa nantig tataw kang PCSO maringani ngunyan tahalos gabos na LGUs kang Albay natawan. Minsan baga kaya mga nga sa Albay tulusan na tulong LGU. So yan ang natatawan gari pig rotate man yan gari may mga puhan man na dapat isumitir bako sa na yan so bara-bara ngayon na tawan tangay so arog kani tawan ta so arog kan may proseso man yan saro sa mga pigiling kong requirements ka arog kan resolusyon na nagre-request kanin arog kaya duman sa opisinang ito. Kaya importantihon maski suntok sa buwan na mga resolusyon. So ipasarsa na nindo mga honorable opisyal. Magpasarsa na kamumalay nindo. So ipinasar nindong gari imposiblihon na mangyari maitao baga sa indo. Di wow. Masurtean sa indong lugar. Sige tabi, congratulations tabi ha. At yan na sana. May schedule ako ki Mayor Shi na interview at yan sa alas 10 sundo alas 11 duman sa programa ta so tama sana duwan ta na makestoryahan si Mayor Shi so antabay na lang po kamo sa Facebook so mga parantabay niya tungon yan nganing makorkestoryahan tatabi si Mayor Shi duman sa sayang social media duman sa Facebook account ni Mayor Shi dakulan sa iyang pasasalamat saro sa mga local government units ang banwaan kang malinaw ang nakaresibi maswerteng nakaresibi kaning pigapod na transport patient vehicle nali po sa Philippine Charity Sweepstakes Office na pinanginutan po kan sa tuyang presidente ka nakaagi pong aldaw. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa rumbang sa hindaan nakadangot ka minuninin sa rumdamdam sa luba makukundi si Jose pala. Oy mga tugang 3 minutos tabi bago mag alas 8:30 sa higda. So digdita naman po muna para mentras na tatapos na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita nin Biyernes Friday sa July 11, 2025 full moon ngunyan full moon sa pangaran po kang sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao si City Councilor Rener Burse Municipal Councilor Irene Morales Pahot Mayor Shi Capos Bilo ABC President Kapart Abila kang Malinaw yan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet asin ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Salamat kay Sir Ruben Cantillo. Sa pangaran kan sa muyang GM si Maestro Nil Adtuon si SM Sir Tony. Sa pangaran man tabi ni Dugabos mga parantabay niya to pakishare na lang kan sa tuyang programa kaning mahiling man kang iba. Ako po ang sa indong lingkod Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni sa Lunes naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo at yan atabay po kamo sa 10 to 11 so tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco.
Happy weekend po sa gabos. Iringat po kita ha, iringat tabi. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Ingat po. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World